Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi akmala alaina dinah wa atamma alaina ni'amah wa ja'alana bifadlihi wa ihsanihi khayra ummah wa ba'atha fina rasulah yatlu alaina ayatihi wa yuzakkina wa yu'allimuna alkitaba wal hikmah. نحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا جلاء نعمه لا تعد وما لجميع عطائه الحد ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير البرية أفضل المخلوقات المعلم الأول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم المصطفى الذي علمنا دين الرحمة والسمحة وصراط المستقيم لسعادة الدارين وعلى آله وصحبه ومن تبع الهدى إلى يوم الدين أما بعد. Kami ucapkan selamat datang untuk para hadirin sekalian pada acara pagi hari ini 2 Dzulqa'dah 1445 Hijriah atau bertepatan dengan 9 Juni 2024, yakni wisuda akhir sanah yang kedua Markaz Tahfidz Ummu Wafa. Alhamdulillah ala kulli ni'mah. Selama 4 tahun Markaz Tahfidz Ummu Wafa berdiri, kami telah mencetak 12 santriwati yang berhasil menghatamkan 30 juz Al-Quran. Masya Allah. Sahibul fadilati was sa'adah, mudir Markaz Tahfidz Ummu Wafa, Syekh Uthman Salih Ali Al-Makki, hafizahullah ta'ala, Ummu Tahir, Syekh Raid, wa samahatul asatid. Serta yang kami hormati pengurus Markaz Tahfidz Ummu Wafa, para musyrifah, wali santri, dan para tamu yang kami muliakan. Saya, Faik, dan rekan saya, Kaila, akan membacakan susunan acara pagi hari ini. Al-Barnamijul Ula, Al-Iftitah, wa yalihi tilawatul Quran. Wal-Barnamijul Thalith, Al-Kalimah li Syekh Uthman, hafizahullah ta'ala, والمترجم الأستاذ محمد لطيف حفظه الله تعالى. والبرنامج الرابع الكلمة للأستاذ زياد التميمي حفظه الله تعالى. Kemudian acara yang kelima adalah kata sambutan dari wali santri oleh Bapak Ma'arif hafizahullah. Dilanjutkan dengan kesan dan pesan dari wisudawati oleh Ananda Aif Naufa Yusfian. Yang ketujuh, pembagian ijazah, medali, dan rapot. Yang kedelapan, pembagian ijazah sanad. Yang kesembilan, doa. Dan yang terakhir, penutup. As-sayyidat was-sadat, khairin bidayah lihadihil haflah tilawatul Quran li ustadzah najihah faltatafaddali mashkuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن يهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. سبحانك والحمد لله لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. البرنامج الثالث الكلمة للشيخ عثمان والمترجم الأستاذ محمد لطيف، فعليهما فليتفضلا مشكورا محفوفا برعاية الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الحضور الكرام من أساتذة وأستاذات ومشرفات وأولياء أمور وطالبات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ونحن نعيش في هذه الأيام المباركات 10 ذي الحجة التي فيها الأعمال الصالحة محببة إلى الله عز وجل. ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من 10 ذي الحجة، فنسأل الله عز وجل أن يكون هذا الاجتماع مما يحبه الله تبارك وتعالى، ونتقرب إلى الله عز وجل بحضور هذا الحفل وهذا التكريم لحافظات القرآن الكريم في مركز أم وفاء. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di awal dari penyampaian beliau memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga memohon pertolongan kepadanya. Kemudian beliau mengucapkan 2 kalimat syahadat dan bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan lebih lanjut beliau menjelaskan kepada setiap kita yang hadir di majelis ini, baik dari para ustadz maupun ustadzah, para musyrif-musyrifah, dan juga para wali santriwati dan seluruh dari santriwati yang hadir di majelis ini. Mudah-mudahan Allah SWT menjadikan majelis ini sebagai majelis yang dipenuhi dengan kebaikan. Yang beliau jelaskan bahwasanya segala puji atas Allah Subhanahu wa taala, kita semua berada di 10 hari yang pertama dari bulan Dzulhijjah, di mana di hari-hari ini amal-amal sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana sebuah hadis yang mana maknanya tidak ada hari-hari yang mana amal soleh lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala melebihi hari-hari ini, yaitu hari-hari yang pertama, 10 hari pertama dari bulan Dzulhijjah. Mudah-mudahan, kata beliau, kita yang berada di majelis ini Allah jadikan sebagai majelis yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kita menghadiri acara wisuda dari para santriwati penghafal Al-Qur'an. Wa min babi man la yashkur an-nas la yashkur Allah azza wa jalla,
فنحن نتوجه بالشكر الجزيل لكل من ساهم في إقامة هذا المركز وتأسيسه ودعمه ليقوم برسالته المباركة، وهي تحفيظ بنات المسلمين كتاب الله عز وجل. فهذه رسالة عظيمة جدا، أن تحفظ الفتاة المسلمة كتاب ربها جل وعلا وتفهم معانيه. هذا هو الذي يجعل المرأة مستقيمة، ويجعل المرأة صالحة، ويجعل المرأة قانتة. إذا حفظت كتاب الله عز وجل فإن هذا الكتاب العظيم يحفظها بإذن الله. Kemudian karena tidaklah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kalau kita tidak bersyukur kepada manusia, maka di sini beliau mengucapkan ucapan terima kasih dan jazakallahu khairan katsiran kepada setiap yang memiliki andil terhadap berdirinya Markas Tahfidz Wafa ini, baik yang mengawali pendiriannya, yang terus-menerus di dalam memberikan donasi kepada Markas Tahfidz Wafa ini. Karena dengan adanya Markas Tahfidz ini, walillahilham, ya, lahirlah para penghafal Al-Quran, dan ini merupakan risalah azimah, merupakan sesuatu yang besar, yang dengannya seorang wanita akan mustaqimah, yang akan menjadi seorang wanita yang lurus agamanya, perilakunya, akan menjadi wanita yang solihah, akan menjadi wanita yang qanitah, yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala, karena dia telah menjaga Al-Quran. Maka ini adalah mudah dari Allah Subhanahu wa taala. وهذا المركز كانت الفكرة من تأسيسه بعد الدورة الأولى التي أقيمت مع فضيلة شيخنا محمد بن عتيق الصنوي حفظه الله. جاءت الفكرة بتأسيس هذا المركز عندما وجد أن إقبال النساء والفتيات المسلمات على حفظ القرآن الكريم كبير جدا، لأننا أقمنا دورة في المرة الأولى حضرها 30 أستاذا و30 أستاذة، فوجد الشيخ محمد عتيق حفظه الله أن إقبال النساء قوي وحرصهن شديد، فطرح علي هذه الفكرة أن نؤسس مركز تحفيظ للنساء. فكانت هذه الفكرة الأولى لتأسيس هذا المركز، فنشكره على هذه الفكرة ونشكره على دعمه المتواصل هو والأم الفاضلة أم وفاء في البحرين. نشكرهم على دعمهم، نشكرهم على مساهمتهم معنا في هذا المركز. Awal dari pendirian Markas Tahfidz Wafa ini awalnya adalah pernah diadakan sebuah daurah ilmiah, daurah yang pertama, di mana di situ disampaikan oleh Fadilatul Syekh Muhammad bin Atiq hafizahullah taala, dan dihadiri oleh sekitar 30 dari ustaz dan 30 dari ustazah. Dan beliau melihat banyaknya kaum muslimat yang mereka itu memiliki semangat yang luar biasa untuk ingin menghafal Al-Quran. Dari situlah timbul inisiatif dari beliau, bagaimana kalau seandainya dibikin sebuah lembaga atau tempat pendidikan yang di situ para santriwati, para muslimat menghafal Al-Quranul Karim. Sehingga di sini beliau sekali lagi mengucapkan ya banyak terima kasih, ya syukur kepada Allah dan jazakallahu khairan kepada beliau Syekh Muhammad Al-Atiq, juga pula kepada keluarga beliau di Bahrain yang terus-menerus memberikan peneguhan, ya penguatan dan juga dorongan ya sampai sekarang di Markas Tahfidz Wafa ini. ثم أسس هذا المركز ببيت واحد، ثم تلاه بيت ثاني، ثم تلاه بيت ثالث، فالحمد لله 3 بيوت فيها تقيم الطالبات ويسكن ويتعلمن ويحفظن القرآن الكريم في هذه الدور. نسأل الله عز وجل أن يطرح فيها البركة. Ya, awalnya Markas Tahfidz ini diadakan di satu rumah, di rumah-rumah yang ada di hadapan kita, kemudian berkembang menjadi 2 rumah, 2 tempat, kemudian berkembang lagi menjadi 3 tempat seperti yang sekarang ini, yang di dalamnya masing-masingnya para santriwati berusaha untuk menghafal Al-Quranul Karim, dan ini satu hal yang sangat ya beliau syukuri. فهذا المركز بفضل الله وجوده وكرمه وإحسانه، ثم بالقائمين عليه أم طاهر وأختها أم فقيه وأبو فقيه والأستاذة كسمة والأستاذ نجاح والأساتذة والمشرفات، يعني كلهم ما شاء الله متعاونين متكاتفين
في خدمة أهل القرآن الكريم وراحتهم وسعادتهم حتى يحفظوا القرآن الكريم ويتفرغوا لهذا الأمر. Kemudian dengan karunia dari Allah Subhanahu wa taala, fadl dari Allah Subhanahu wa taala, dan juga kesungguhan yang sangat luar biasa dari keluarga beliau yang Mutahhir, kemudian juga Abu Faqih dan juga para ustadz dan seluruh ustadz yang mengajar di tempat ini. Alhamdulillah itu semua adalah sebuah usaha yang sangat disyukuri. بعد هذا لن أطيل عليكم أحبتي في أخواني وأخواتي في الله، سأذكر فقط قصة واحدة كيف أن الإنسان تكون بدايته ضعيفة أو تكون بدايته ليست جيدة ثم الله عز وجل يفتح عليه ويبارك له. Di dalam kesempatan ini saya tidak akan berpanjang lebar, saya hanya akan menyebutkan satu kisah di mana ada seseorang yang awalnya adalah sebuah kelemahan, atau sesuatu yang tidak diharapkan maksimal, kemudian Allah SWT berikan kekuatan kepada dirinya. يوجد رجل في السيرة النبوية وفي يعني أسماء الصحابة رضي الله عنهم اسمه أبو محذورة. أبو محذورة هذا كان في بدايته رجلا مستهزئا وساخرا بشعيرة من شعائر الإسلام وهي الأذان. سمع بلال يؤذن فجلس هو وأصحابه يسخرون ويستهزئون ويقلدون صوت بلال، فسمعهم النبي عليه الصلاة والسلام فناداهم وقال لهم تعالوا. Beliau adalah Abu Mahdurah, salah seorang sahabat Nabi radhiyallahu anhum yang dulu awalnya beliau adalah seorang yang memusuhi Islam, yang tidak suka terhadap syariat Islam. Di antaranya beliau tidak menyukai adzan. Ketika Bilal radhiyallahu an beradzan, Abu Mahdurah mendengar suara adzan Bilal, maka Abu Mahdurah mengejek, memperolok-olok adzannya Bilal. Lalu Nabi SAW memanggil Abu Mahdurah tersebut. فناداهم النبي عليه الصلاة والسلام وسألهم من الذي كان يرفع صوته ويسخر من الأذان، فأصحابه أشاروا إلى أبي محذورة، فأمره النبي عليه الصلاة والسلام أن يعيد الأذان ويؤذن. يقول أبو محذورة: ولم يكن شيء أبغض إلي وأكره إلي من النبي ودينه وهذا الأذان، لكن يقول رفعت صوتي بالأذان، الرسول يلقنه وهو يردد الأذان. Ya, kemudian ketika Nabi SAW bertanya kepada para sahabat siapa orang yang mengejek azannya Bilal radhiyallahu an, dan disampaikan bahwasanya beliau adalah Abu Mahdurah, kemudian dipanggil Abu Mahdurah tersebut, kemudian Bilal disuruh untuk mengulangi azannya, kemudian Abu Mahdurah pun sangat takjub terhadap azannya Bilal radhiyallahu an dan mengulang dari azan yang disampaikan oleh Bilal tersebut. فلما انتهى من الأذان مسح الرسول صلى الله عليه وسلم على رأسه ووجهه حتى كبده، مسح عليه الصلاة والسلام ودعا له وأعطاه صرة فيها فضة أعطاها، فتغير هذا الرجل وأصبح مؤذن مكة، وأصبح سيرته واسمه في كتب الفقه وفي كتب الحديث، تجد ذكر أذان المحذورة وأقوال العلماء في هذا الأذان، وأصبح مؤذن مكة. بلال مؤذن في المدينة وهو عبد الله بن أم مكتوم، وبلال مؤذن مكة حتى مات وتوارث أبناؤه الأذان في مكة. فانظروا كيف كانت البداية استهزاء وسخرية، وكيف كانت النهاية مؤذن مكة المكرمة. Kemudian setelah itu Nabi SAW mengusap dari tubuh Abu Mahdurah sampai bagian pertengahan dari tubuh Abu Mahdurah. Kemudian beliau memberikan sesuatu semacam kain, kemudian di dalamnya ada fiddah yaitu perak. Kemudian Nabi SAW mendoakan dan berkata, alhamdulillah dengan izin Allah Abu Mahdurah pun masuk ke dalam Islam dan menjadi muadzin Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, jadi seorang muadzin di masa beliau, sehingga nama Abu Mahdurah kita dapati dalam kitab-kitab hadis, kitab-kitab fikih, dan beliau menjadi muadzin di Mekah Al-Mukarramah.
Di mana Bilal dia juga seorang muadzin, di sini Abu Mahdhurah juga seorang muadzin di Makkah Al-Mukarramah. Terus demikian sampai generasi anak keturunan beliau. والقلوب بين إصبعين من أصابع الرحمن يقلبها كيف يشاء. فنسأل الله عز وجل دائما أن يثبت قلوبنا على دينه وأن يثبت قلوبنا على التقوى. Maka hati kita di tangan Allah Subhanahu wa taala, dia gerakkan, dia bolak-balikkan sebagaimana dia kehendaki. Maka kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah meneguhkan hati kita untuk tetap di atas keistiqomahan. وكم من طالبة تكون بدايتها كارهة مثلا أن تسكن في بيت وتحفظ القرآن الكريم وتبتعد عن أهلها وقريتها وإخوانها، فتشعر في البداية بالضيق وتشعر في البداية بعدم الرضا بهذا الحال، أو تكون في بدايتها ضعيفة، تكون ضعيفة قبلت مثلا يعني نجحت بقوة حتى قبلت في هذا المعهد، ثم سبحان الله العظيم خلال 3 سنوات فإذا هي حافظة لكتاب الله، وإذا هي حافظة لتحفة الأطفال، وإذا هي حافظة للجزرية، وعندها إجازات في علوم كثيرة. فيعني بالصبر والكفاح والمجاهدة والمصابرة يصبح الضعيف قوي، فتتغير حالها، تبدأ ما شاء الله تبارك الله تهيأ وتجهز أيضا لتنال إجازة وسند في كتاب الله موصول إلى النبي عليه الصلاة والسلام، إلى جبريل، إلى رب العزة جل جلاله. انظروا التغير، وانظروا إلى التحسن الذي يحدث بسبب الصبر. Kalau kita perhatikan dari kisah Abu Mahdhurah tadi dan kita cerminkan di dalam markas tahfidz ini, kita perhatikan bagaimana di antara para santriwati ada yang dahulunya atau awal-awalnya dia dalam masa-masa berat. Ada di antara mereka, kata beliau, yang mungkin jauh dari tempat tinggalnya, jauh dari kotanya atau desanya. Kemudian dia merasa sempit hatinya, merasa berat. Tapi lambat laun, alhamdulillah dia bisa adaptasi dan dia bisa berhasil. Ada pula di antara para santriwati yang mungkin awalnya, kata beliau, dhaifah, ya mungkin dia agak lemah atau mungkin hafalannya agak lemah ya, sehingga dia lulus ya dengan atau naik ya dengan sangat dimaksimalkan. Kemudian juga ada beberapa keadaan yang mana mereka semua dalam waktu 3 tahun alhamdulillah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghafal Al-Qur'an, untuk menghafal beberapa mutun ya, di antaranya Tuhfatul Atfal, termasuk juga kitab Al-Jazairiyah, dan dia mendapatkan ijazah ya, sanad sampai kepada Nabi SAW, sampai kepada malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Dan ini semua adalah berkat ya, dengan izin Allah, kesabaran dari santriwati tersebut, mujahadahnya, kesungguhannya. Dan dari sini kita bisa ambil ibrah bahwa sesuatu yang lemah ya, bisa berubah menjadi sesuatu yang kuat dengan kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala dan kesungguhan darinya. النبي عليه الصلاة والسلام في أول أمره يقول الله عنه ماذا؟ ووجدك ضالا فهدى. وفي أول أمره يخاف من جبريل وينزل من غار حراء ويذهب إلى خديجة ويقول دثروني دثروني، وهو خائف ويرتعد من الخوف. هذه البداية. ثم كيف النهاية؟ النهاية يقول الله عز وجل له وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك كبيرا. وأيضا يقول الله عنه كما في سورة النجم رأى من آيات ربه الكبرى، بل وصل إلى مقام لم يصل إليه حتى جبريل. عند سدرة المنتهى جبريل تأخر والنبي صلى الله عليه وسلم تقدم حتى كان يسمع صرير الأقلام وهي تكتب. انظروا كيف كانت البداية وكيف كانت النهاية. كل هذا ماذا؟ بسبب ماذا؟ أن الله علمه. وهذا التراقي والترقي والارتفاع كله كان بسبب ماذا؟ العلم والقرآن الذي كان ينزل عليه. القرآن الذي كان ينزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الذي رفع منزلته إلى مقام لم يبلغه مخلوق غيره عليه الصلاة والسلام. Demikian pula kalau kita perhatikan Nabi Muhammad SAW yang awal-awalnya Allah sebutkan di dalam Al-Quran, dan artinya kalau dapati engkau dalam keadaan dolan, dalam keadaan tidak tahu jalan, dalam keadaan dol, kemudian Allah berikan petunjuk kepada beliau.
Nabi SAW di awal-awal turunnya wahyu, beliau merasa takut ya akan malaikat Jibril alaihissalam. Kemudian beliau pulang ke rumah istri beliau Khadijah dan beliau bersabda, dan tiruni, selimutilah aku. Ini awal-awalnya beliau dalam keadaan seperti itu. Tapi kita perhatikan bagaimana akhirnya Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada beliau apa yang beliau tidak ketahui. Kemudian Nabi SAW melihat dari tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, ayat-ayatnya yang sangat agung. Kemudian Nabi SAW sampai di Sidratil Muntaha sebelum malaikat Jibril sampai kepadanya. Ini semua adalah berkat Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada Nabi SAW dan juga berkat Al-Qur'an yang turun kepada beliau. Allah angkat derajat Nabi Muhammad SAW. فاصبروا على بناتكم لا تستعجلوا عليهن اصبروا عليهم إن شاء الله ربنا عز وجل سيرفعهم ويرقيهم إلى أعلى الدرجات. الذين لم يصبروا وخرجوا بناتهم في نصف الطريق مثلا إلى الآن لم يحفظوا القرآن الكريم، اصبروا عليهن وشجعوهن وحثوهن على حفظ كتاب الله عز وجل والترقي والارتفاع في درجات العلم. حتى الدجاجة تصبر على بيضها، تجلس على الدجاجة، تجلس على البيض حتى يستوي ويصبح مهيئا، ثم هو بنفسه يكسر هذا البيض ويخرج. لم تستعجل عليه، تركته حتى ينضج ويكون مهيأ وجاهز للخروج. فأنتم اصبروا على بناتكم وحثوهم وشجعوهم وأيدوهم حتى يبلغوا أعلى الدرجات. Kemudian beliau berikan nasihat kepada seluruh wali santriwati agar bersabar atas putri-putri mereka ketika mereka berada di markas tahfidz ini dalam rangka menghafal Al-Qur'anul Karim, karena ada ya yang tidak sampai selesai dari markas tahfidz, dia tidak sabar, dia meninggalkan markas tahfidz ini, ternyata sampai sekarang mereka tidak hafal Al-Qur'anul Karim. Maka sekali lagi nasihat beliau kepada seluruh para wali santri untuk bersabar kepada putri-putri mereka. Sebentar, insya Allah berikan kemudahan mereka untuk menghafal Al-Qur'an Karim. Beliau berikan contoh seekor ayam yang mana ayam tersebut bersabar ya terhadap telur yang keluar sekalian, kemudian dierami sampai telur tersebut ya kokoh, kemudian dia bisa pecah sendiri, kemudian keluar anak ayam daripadanya. Kesabarannya tersebut perlu kita perhatikan, kita ambil ibrah, kita pun juga demikian perlu kepada kesabaran. Maka nasihat beliau kepada seluruh para wali santri untuk memberikan tasjid ya, semangat ya, dorongan motivasi kepada putri-putri mereka untuk bisa menghafal Al-Qur'anul Karim. La tastajil, jangan tergesa-gesa. ولا يوجد أجمل ولا أحلى ولا ألطف عندما تحفظ ابنتكم القرآن الكريم وتختمه. هذا هو الفخر، هذا هو العز، هذا هو الشرف الذي يتمناه كل أب وكل أم وكل أم لأبنائهم. Ketika putri kita bisa menghafal Al-Qur'anul Karim, maka inilah kemuliaan yang hakiki, kemuliaan yang didambakan oleh setiap orang tua, setiap ayah dan ibu, kepingin mereka semua anak-anaknya menghafal Al-Qur'anul Karim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Bagi penutup, beliau berdoa kepada Allah agar Allah menerima seluruh amal ibadah kita. Lalu beliau bersalawat kepada Nabi SAW dan akhir ucapan kita adalah Alhamdulillahirabbil alamin. Allah jazakumullahu khairan katsiran wa barakallahu fikum. والآن الكلمة لأستاذ زياد التميمي حفظه الله تعالى، عليه فليتفضل مشكورا محفوفا برعاية الله. الحمد لله على آلائه والصلاة والسلام على أفضل الرسل وأنبيائه نبينا محمد وعلى آله وأصحابه إلى يوم لقائه. أما بعد. Kepada Mudir Syekh Safman Ali Saleh hafizahullah ta'ala dan juga Masyayikh al-kiram serta wali santri dan juga para santriwati yang mudah-mudahan kita semuanya dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala.
Di kesempatan ini sebenarnya sudah kalam atau yang disampaikan oleh Syekh Utsman Kamil sudah sempurna, dan saya hanya ingin ibaratnya mewakili untuk memberikan kalimat wada', kalimat perpisahan untuk anak-anak kita semuanya. Qala Allah Ta'ala, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un." Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman, katakanlah dengan keutamaan darinya dan rahmat Allah. Maksudnya, hendaknya mereka bergembira. Kegembiraan tersebut diperoleh dengan apa? Rahmat Allah, keutamaan darinya. Itu lebih baik daripada yang mereka kumpulkan, yang manusia upayakan dari dunia. Karena di antara ilmu atau ulumul Quran dalam hal ini bahwa ayat sebelumnya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwa telah diturunkan pada manusia. Allah taala menyatakan, ya ayyuhan nas qad ja'atkum mau'izatun mir rabbikum, dan seterusnya. Allah taala mengabarkan bahwa telah datang kepada kalian turun berupa apa? Ayat-ayat Al-Qur'an, yaitu sebagai apa? Sebagai rahmat, sebagai syifa, sebagai penyembuh. Ya. Nah, ini menunjukkan bahwa kalian selama ini 3 tahun ditempa, digembleng, ya, urusan menghafal Al-Quran. Itu nantinya kalian sekarang ini sudah terakhir, dari yang kalian hafal itulah rezeki kalian. Itulah rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Ada yang sampai sempurna, ada yang belum, ada yang sebagian. Nah, itulah rezeki. Jadi hendaknya rezeki itu disyukuri, kemudian jika bisa disempurnakan, dan ini kesempatan yang Allah Ta'ala tidak berikan pada semua orang, ya, yaitu untuk menghafal kitabnya. Jadi jangan kalian kemudian ketika nanti selesai dari sini dan melanjutkan di luar, hati-hati, ya, hati-hati. Kalian akan merasakan nikmat yang selama ini kalian terima dari Allah Ta'ala berupa apa? Yani dari kebisingan di luar. Ada sekolah yang campur baur. Hasilnya apa? Jadi bisa dikatakan nihil, ya. Agamanya tidak ada. Kemudian apa yang mereka dapatkan? Hanya cuma berselancar di dunia maya, ya. Kemudian dapatnya apa? Teman-teman yang jelek, na'udzubillah. Makanya hati-hati. Kemudian Nabi kita SAW mengingatkan bahwasanya ta'ahadu bil Quran. Yani dalam Sahih Al-Bukhari, Nabi SAW menyatakan jaga Al-Quran ini. Ya, kenapa? Innahu asyaddu tafallutan minal ibil fi uquliha. Bahwasanya Al-Quran yang dihafal itu cepat dilupa, melebihi seekor unta yang sudah diikat. Melebihi seekor unta yang sudah diikat di sebuah batang atau di pohon, ya. Jadi alangkah indahnya ketika apa? Ini dijaga. Dan menjaga itu banyak dari para ulama yang menyatakan memang lebih berat daripada sekedar menghafal, ya. Wa illa banyak cerita, kisah, bahkan riwayat berkenaan dengan mereka yang menghafal, tapi tidak berapa lama kemudian mereka terlupakan dan dilupakan oleh Al-Quran. Bukan Al-Quran yang dilupakan, tapi orangnya yang dilupakan. Waliyadzubillah. Jadi ini pesan saya sekali lagi pada anak-anak sekalian, bahwa yang demikian berupa kenikmatan dan rezeki dari Allah Ta'ala yang harus dijaga. Adapun kalian jika bisa melanjutkan dengan tafaqquh fiddin, maka itulah yang kami harapkan dan kami cita-citakan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkahi kita semuanya di mana saja kita berada, ya. Dan sekian apa yang bisa saya sampaikan. Selebihnya
wallahu al-musta'an wa ilaihi tuklan wa na'udzu bihi minal khadlan wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Ustaz, jazakumullah khairan wa barakallahu fiikum. Acara yang kelima, sambutan dari wali santri kepada Bapak Ma'arif. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah binikmati tabil sholihat. Yang terhormat Syekh Utsman Al-Maliki, Hafidhullah dan keluarga, Bapak dan Ibu jajaran pengurus Pondok Ummu Wafa, para musyrifah atau pengasuh dari santri-santriwati di markas Ummu Wafa. Dan yang saya hormati juga Bapak Ibu wali santri dan segenap tamu undangan serta santri-santri yang berbahagia. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan lupa kita berikan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Di sini saya mewakili dari wali santri putri kami yang alhamdulillah saat ini sudah mungkin tidak terasa kita putri kami 3 tahun di markas Ummu Wafa, dan alhamdulillah mungkin kita bisa lihat perbandingannya antara sebelum dan setelah mengenyam pendidikan di Ummu Wafa. Mungkin dari semangat yang untuk belajar, semangat untuk menghafal Quran, ya itu sangat sangat mengharukan bagi kami. Dan sungguh perjuangan yang tidak mudah bagi santriwati, di mana suatu saat mengalami kejenuhan, mengalami ingin pulang, ya mungkin dari kita yang meskipun tempat tinggal dekat, ya kita tetap harus kita taati aturan pondok, jadi kita bisa memberi semangat atau jadi mungkin terasa jenuh. Dan mungkin di saat ini era tantangan seorang tua, di mana era milenial, era digital saat ini, mungkin kita harus benar-benar dengan adanya maya atau yang seperti disinggung Ustadz tadi, itu memang kita tidak bosan-bosannya untuk mengingatkan, tentunya untuk ke arah kebaikan. Semoga bisa dan secara khusus kami dari wali santri kita mengucapkan banyak terima kasih atas pendidikan, pengarahan, tentunya beberapa kesulitan yang dialami para tabla atau para musibah mungkin tidak ternilai lah. Mungkin hanya Allah yang bisa membahas kebaikan para musibah semua. Dan pengurus wali santri, pengurus dari markas Ummu Wafa, alhamdulillah hasil dari santri kami, dari putri kami, meskipun belum sampai di hatam 30 juz, alhamdulillah tetap kita semangat, tetap beri semangat. Dan ya seperti yang disampaikan Ustaz tadi, memang murojaah itulah yang memang harus dilakukan, yang kalau di rumah itu mungkin nuansanya lain dengan di pondok ya. Jadi kita memang berusaha keras dan tidak akan menyamai dengan nuansa pondok yang begitu semangat, begitu antusias untuk menghafal.
dan sungguh mengharukan kalau dapat cerita dari musibah atau pengurus itu, wah anaknya semangat, anaknya itu Masya Allah. Dan kami ini juga yang terakhir, kami berdoa agar semua ilmu yang diajarkan ini berkah dan bermanfaat untuk anak-anak kami kelak sebagai generasi penerus bangsa. Dan mungkin yang hanya ini yang kita sampaikan untuk Markas Muwafa, Syekh Usman dan keluarga dan pengurusnya. Jazakumullahu khairan hatsira. Akhir kata saya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Bapak Ma'arif atas sambutan yang telah disampaikan. Jazakumullahu khairan. Acara yang ke-6, kesan dan pesan dari perwakilan Wisudawati kepada Ananda Ais. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ais Nova Yusfian, berdiri di sini mewakili teman-teman kelas 3, akan menyampaikan beberapa kata perpisahan, permohonan maaf, dan ucapan terima kasih. Rasanya baru kemarin kami mendaftar dan masuk ke Markas Tahfidz Quran Muwafa. Alhamdulillah, kami dipertemukan dengan teman-teman yang baik, ustadz dan ustadzah yang sabar, tak ahli di bidangnya. Perjuangan kami hingga akhir di sini bukanlah hal yang mudah. Begitu banyak godaan dari diri sendiri maupun dari luar agar kami menyerah. Hal ini dikarenakan niat kami yang belum lurus dan diikuti oleh hawa nafsu sesaat. Kami juga menyadari betapa banyak keluhan, kesalahan, serta ketidaksempurnaan kami sebagai santri di sini. Kepada Syekhuna Syekh Osman Salih Ali Al-Makki, selaku mudir di Markas Tahfidz Quran Muwafa, kami mengucapkan jazakallahu khairan atas bimbingannya dan ilmu-ilmu yang telah diberikan kepada kami. Semoga Syekhuna senantiasa diberikan kesehatan dan kemudahan dalam mengelola Markas Tahfidz Quran Muwafa, sehingga Markas Tahfidz Quran Muwafa bisa besar dan berkembang, serta dapat terus menyebarkan dakwah sunnah di bumi Allah. Untuk asatidzah, kami mohon maaf karena belum bisa menjadi santri teladan kebanggaan Markas Tahfidz Quran Muwafa. Terima kasih atas kesabaran, keikhlasan, ilmu dan nasihat, serta motivasi yang diberikan selama ini. Semoga tenaga, pikiran, serta doa yang asatidzah panjatkan kepada kami menjadi ladang amal dan Allah balas dengan kebaikan berupa Jannatul Firdaus. Kepada pihak pondok, Mutahhir, Ismi, Satwira, Sedekasma, dan Ustadzah Najiha, serta teman-teman di sini, terima kasih telah menjadi keluarga kedua untuk kami yang menjadi garda terdepan dalam mengingatkan, menasehati, dan memeluk kami ketika kami melakukan kesalahan. Maafkan kami jika perbuatan dan perkataan kami begitu banyak menyakiti hati kalian. Jazakumullahu khairan atas support dan motivasinya selama ini. Untuk teman-teman yang masih tinggal di sini, tetaplah semangat. Tetaplah semangat menuntut ilmu dan ambillah yang baik dari kami. Tinggalkan yang buruk yang pernah kami perbuat berupa khilaf atau kesengajaan sebagai pembelajaran. Semoga kalian bisa lebih baik dari kami bagi orang tua, asatidzah,
maupun Markas Tahfidz Quran Umm Wafa. Kepada orang tua yang kami sayangi, kepada orang tua yang kami sayangi, kepada orang tua yang kami sayangi, maafkan kami selaku anak. Mungkin sampai saat ini belum bisa membanggakan kalian. Maafkan kami yang selalu merengek, bahkan merepotkan kalian. Abi, Umi, maafkan kami yang banyak membuat kesalahan, bahkan mungkin membuat malu kalian. Pasti tak jarang, mungkin air mata. Pasti tak jarang, mungkin air matamu tertumpah karena perilaku kami. Maafkan kami, Abi, Umi, atas semua kesalahan dan kesilapan kami selama ini. Maafkan kami atas kesalahan dan kesedihan yang kami torehkan dari kalian. Abi, Umi, terima kasih atas kesabaran, kelelahan, doa yang kalian panjatkan, tenaga, harta, dan pikiran yang kalian curahkan untuk kami. Mungkin bukan sekarang akan menjadi yang terbaik untuk kalian. Semoga suatu saat nanti kami bisa menjadi anak yang engkau banggakan. Ya, air mata yang tertumpah bukan lagi air mata kesedihan, tetapi ia adalah air mata kebahagiaan. Semoga Allah telah mengumpulkan kita sekeluarga ke dalam surganya. Amin. Jazakumullahu khairan kepada semua pihak yang mendukung dan mendoakan kami. Dengan doa-doa kalian, semoga menjadikan kami pribadi yang lebih baik ke depannya. Sukses dunia dan akhirat untuk kita semua. Sukses selalu untuk Markas Tahfidz Quran Umm Wafa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakillahu khairan li ukhtina Aish. Alhamdulillah, tiba saatnya pembagian ijazah oleh Syekh Uthman, pembagian medali oleh Ummu Mohir, dan pembagian rapot oleh Ummu Faqih. Pada beliau sekalian dimohon untuk naik ke atas panggung. Aish Naufal Bustian, putri dari Bapak Edi Yusuf dan Ibu Asri Rosalina. يا لذة تأتي من بعد كسب تفان حمدا له حمدا يا سعد طاب هواك طاب امتحاني وهناك الهوى فضلا وله المجد يفتقر يوم هناك شكرا له المنان حواه جنان روى الإله الأماني سمع عقد الأمان حمدا تلا حمدا هذا الشعور عنان حمدا تلا حمدا هذا الشعور عنان هذا الشعور عنان يوم الهنا الدان الهوى فضلا شكرا له الهوى فضلا شكرا له
Akila Tahia Iza Hendrati, putri dari Bapak Hendro Risa Songko dan Ibu Mabelia Febrio Misik. Teman sedang mama. Hati-hati habis ini. Maulanita, putri dari Bapak Faisal Abdillah dan Ibu Marlina Nurrohman. Hilya Nisa Salihah, putri dari Bapak Wahyu Budianto dan Ibu Truti Himawansi. Budine dhewe apik mesti. Ngono. Apa ora buat? Apa ora? Iku lare iku kurang setira. Ambil lagi. Apa? Nanti Mas In. Iya, Kak. Itu di situ. Lah sih, ya Allah, sekarang menengok. Sudah mati. Namira Fatimatus Zahra, putri dari Bapak Heri Sutrisno dan Ibu Lailatul Istiqomah. Kurangan bumbu lagi. Merah. Nala Hening Arum Pambayun, putri dari Bapak Satya Pancamurti dan Ibu Hairun Nisa. يا لذة تأتي من بعد كسب دفان حمدا له حمدا يا سعد طاب هواك يا سعد طاب هواك Akil Nova. Iya, di sana.
Nanti ada Bapak manggil yang sesi foto bareng-bareng nggak? Nggak deh. Berarti udah bisa. Udah sana. Naufaraya putri dari Bapak Joko Irawan dan Ibu Ranta Kumala. Putri dari Bapak Ahmad Ma'arif. Rani Salimbah Muda, putri dari Bapak Salimbah Muda dan Ibu Azza Basyarahin. Mundur. Rani. Zainab putri dari Bapak Ahmad Ma'arif dan Ibu Afiyah. Kita di sini terus kan sampai nanti. Terima kasih kepada Muhammad Faqih dan Syekh Rahman. Acara selanjutnya pembagian ijazah sanad Tuhfatul Atfal, Jazariyah dan Arba'in Nawawiyah. Untuk wisudawan yang berhasil mendapat ijazah, harap kehadirannya ke atas panggung. Pembagian ijazah Arba'in Nawawiyah. Zain. Yo, aku. Kepada Ustadz Dias dimohon untuk membagikan ijazah kepada Salatnya udah. Ini apa? Salat Zainab dulu. Katanya nanti kok habis ini Asma Aish Namira Akila.
أسمع قول النساء. Jangan turun ya, Mak. Nala Naya. Nala Naya. Nala Naya Rani Milya. Panggil. Panggil. Sana bawa foto. Arif Naufa Yusfian. Enggak sesuai urutannya itu kertasnya. Sesuai ya. Nyari-nyari. Apa sih? Ayo lanjut. Namira. Namira Fatimatuz Zahra. Akila Tahia Izza Hendrati. Nala Hening Arum Pambayun. Naufa Roya. Belajar. Pakai ini. Ranim Salim Bah Muda. Oh, di highlight. Hindia Lisa Salihah. Itu Pak. Ya, apa lepas tiga dulu. Yang turun Pak. Yang turun tuh Pak. Zainab tuh yang turun. Ini berarti apa? Biasa apa? Tufa. Ini, gak bisa kata saya. Lucu banget sih. Lucu banget. Sampah. Itu gede banget. Banget. Biru ya? Itu gue sama warna kuning. Padahal tadi warna biru bosan. Begini. Tuh. Aku benar. Ini kan kayak gandengan. Aku udah gandengan di sini. Hah? Mohon kepada Ustaz Muhammad Latif berikan syahadat kepada thalibat. حمدا له حمدا يا سعد طاب هواك سعد طاب هواك Dipanggil lah.
الهوى له المنان رغم التفرج ذا حواه دنان أتم عند الجمال حمدا تلا حمدا هذا الحنان حمدا تلا حمدا هذا السرور أسماء خول النساء. Nalah hening arum pambayun. Hilya Nisa Solihah. Siapa? Namira Fatimatuz Zahra. Naufa Raya. Ranim Salim Bahmuda. Sampai لنا الأفراح وجه الهنا عنوان فرح الحياة حمدا يا سلام وعد يا يا لذة تأتي من بعد كسب جفان حمدا يا سعد طاب هوان kamu nanti ngomong sama aku terus ya. Bagian sanad mata Cesaria. تفضل المكرم شيخ رائد أن توزع الشهادات للطالبات. Ngomong ya aku ya. Siapa pertama? Hilya. Sanim. Sanim. Terus apa? Hilya. Hilya Nisa Solihah. Nalah hening arum pambayun. Apa? Tanya. Naufa Raya. Oh, Mira. Namira Fatimatuz Zahra. Aish Naufa Yusfian. Asma Khaulan Nisa.
Zia Bakri. Itu Sheroid sama Sazia kayak Besti. Ya Besti ya. Ayo gimana tulis nanti foto buku. Aduh. Selamat Mas. Terima kasih kepada para ustaz dan syekh. Cakep. Mantap. Mantap. Selesai. Ya, ayo. Maaf itu. Ini. Ini opus. Ya. Oh iya. Jadi coba mereka. Hilang nih. Hilang ada pembagian. Pada para ustaz. Sebelum kita tutup dengan bacaan doa dan hadiah Al-Quran yang akan dibagikan. Dari siapa? Kepada para muslimati dari naik ke atas panggung. Ulang kita aja. Zainab ya apa تأتي من بعد كتف دفان يا سعد طاب هوان يا رغم التقرب ذا حواه جنان والإله الأماني سمعت حمدا لا حمدا هذا الشعور عنان حمدا لا حمدا هذا الشعور عنان هذا الشعور Mbak Fiat ini. Sampai. Jadi satu persatu langsung berikan langsung. Kalau satu persatu maju ke sini. Dipanggil. Ini turun dulu. Gak usah sudah. Dimohon kepada santriwati muwafaq keseluruhan untuk naik ke atas panggung. Satu-satu ya kawan-kawan. Ayo, monggo. Jazakallah khair. Depan. Depan. Sana ngomong. Depan.
Duduk di bawah. Lutut. Geser sana. Kalian duduk aja yang di bawah pakai tangan semua. Oh, kalian paha kita lutut. Diselang-selingnya ya. Diselang-seling kepala orang maksudnya. Depan dulu. Depan. Yalah. Sampai aku tuh. Ini para hadirin Tuhan dan yang terbaik untuk kita semua. Semoga kita semua diberi keistiqamahan di jalan Allah. Ya, 1, 2. Lihat ke sini semua. Satu-satu dari situ. Satu-satu dari sana. Satu yang tertib. Ini terakhir dong, Kak. Apa gimana? Enggak ini tuh. Kamu semua saya perwakilan dari santri mengucapkan terima kasih atas semua. Nyanyi kita ya? Iya. Kamu nanti aja, Mbak. Kami mewakili santriwati Muwafaq mengucapkan terima kasih wa jazakumullahu khairan. Tak terasa berbagai rangkaian acara telah kita lalui. Tiba saatnya untuk mengakhiri acara ini. Untuk itu, mari kita tutup acara ini dengan bacaan doa yang akan dibacakan oleh Syekh Al-Fadhil Syekh Arafat. فعليه فليتفضل مشكورا محفوفا برعاية الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وذكاء همومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي ترضيك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ بالقرآن أخلاقنا واحفظ بالقرآن أعمالنا. اللهم احفظنا بالقرآن. اللهم اجعل القرآن سببا لأن تحفظ ديننا وتحفظ أعمالنا وتحفظ أوقاتنا. اللهم احفظنا بالقرآن قائمين، احفظنا بالقرآن قاعدين، احفظنا بالقرآن نائمين. اللهم اجعل القرآن العظيم حجة لنا لا علينا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا. اللهم إنا نسألك أن تيسر لنا فهم القرآن. اللهم يسر لنا فهم القرآن. اللهم يسر لنا فهم القرآن. اللهم وارزقنا العمل بالقرآن بعد ذلك. اللهم إنا نسألك يا أرحم الراحمين أن تجعلنا ممن نفعه القرآن ورفعه القرآن في الدنيا قبل الآخرة. اللهم إنا نسألك يا أرحم الراحمين أن تحسن بالقرآن أخلاقنا وتحسن بالقرآن نياتنا وتحسن بالقرآن أعمالنا وتحسن بالقرآن أرزاقنا. اللهم إنا نسألك في هذا الجمع المبارك أن تجعل هذا الكتاب نورا لنا يا أرحم الراحمين في الدنيا، نستضيق به من الفتن، نستضيق به من الأهواء، نستضيق به من الشبهات. اللهم احفظ هؤلاء الطالبات واجعلهن صالحات قانتات تائبات عابدات. اللهم احفظ بالقرآن أخلاقهن وأقوالهن وأعمالهن يا أرحم الراحمين. اللهم بارك في هذا الجمع وفي هذا المركز
يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك ببركة كتابك أن تنزل علينا البركة في أرزاقنا، والبركة في أزواجنا، والبركة في ذرياتنا، والبركة يا أرحم الراحمين في أوقاتنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Dengan berakhirnya bacaan doa tadi, maka berakhir pula acara hari ini. Alhamdulillah. نختتم بالحمد لله والدعاء كفارة المجلس. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Kami mengucapkan mohon maaf sebesar-besarnya serta terima kasih atas kehadiran dan perhatiannya. Kami selaku pembawa acara pamit undur diri. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.